Sûretê Beqara. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. Ewên me kitêb daye wan, cihû û fillah, weke lawên xwe Muhammed nas dikin. Bêşek digel zanin jî firqekek ji wan pêxembertiya Muhammed diveşêrin. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Wa Muhammed, heqî ji Rabbê te ye, tu nebe ji wan kesên bi guman. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. Ji bo hemî kesî her ummetê qibleyeke berê xwe didinê heye. Îcar di xêran de pêşbaziyê bikin. Hûn li ku bin wê Xweda we tev de bicivîne. Bêşek Xweda dikarê her tiştî bike. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. Wa Muhammed, tu jî li ku derê bê berê xwe bide aliyê Mescida Heram. Ev rastiyeke ji alî Rabbê te ye. Xweda ji kirinê we ne xafil e. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Wa Muhammed, tu ji ku derê derkevê berê xwe bide aliyê Mescida Heram. Hûn jî gelî Mislimanan li ku derê bin berê xwe bidine aliyê Mescida Heram. لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. Da ku ji bilî mirovên zalim li dijî we ji mirovan re nebe hincet. Ji wan netirsin, ji min bitirsin. Min berê we vegerand bi bal Ke'bê ve ji bo ku ez ni'metê xwe li ser we temam bikim û hûn bigihîjin riya rast. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Her wiha me pêxemberek ji nav we ji we re şand, ew ji we re ayetên me dixwîne, we ji şirkê paqij dike û hînî kitêbê û hikmetê û tiştên hûn nizanin dike. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Min bi bîra xwe bînin ku ez jî we bi bîr bînim. Spasiya min bikin û min înkar nekin. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Gelî kesên bawerî anîne, bi sebr û li mêjê alîkariyê bixwazin. Bêguman Xweda bi sebirkêşan re ye.